Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Makanya kecil-kecil jangan so jadi jagoan lo. Itu baru pukulan kali 500. Masih ada lagi pukulan yang lebih menyakitkan. Pukulan kali 2. Aduh, awas lu mang. Gua bilangin abang gua lo. Yah, dialah. Terus gimana ini, Ing? Wer, wer, kagak aman dah hidup kita ini. Indah banget dunia kalau udah kena kopi sama rokok. Kopinya kopi hitam, rokoknya rokok jinggo. Nikmat mana lagi yang kau dustakan Burhan? Ha. Apalagi kalau ditemenin Neng Lola, udah ngopi sambil nyipok dah. Beh, tambah nikmat aja udah hidup. Aduh, abang sakit bang. Ngapa lu tong? Jelek banget muka lu. Pada bonyok begitu. Entong dikeroyok pemuda tak dikenal bang. Entong dipindah kalau entong ngeroyok temennya bang. Wah, kagak salah lagi. Song tuh bocah udah melibatkan adik gue yang kagak bersalah. Lu harus tanggung akibatnya kau. Terus ciri-ciri orangnya gimana tong yang ngeroyok lu? Ada dua orang bang. Yang satu bibirnya bengkak rada-rada oon. Yang satu giginya nongol terus so pinter bang. Oh, jadi lu nyuruh orang buat balas dendam. Oke kalau begitu, lu lihat pembalasan gua. Ya udah lu tenang aja. Abang bakal cari tuh orangnya. Tunggu pembalasan si Burhan alias burung hantu. Gimana, Ok? Udah mendingan lo? Udah, Wer. Cuma dengkul gua aja nih, rada koplok. Itu mah efek kebanyakan conglai lo, Ok. Tapi ngomong-ngomong, lu mau kemana itu rapi banget? Mau ngelayar lu pakai baju hitam-hitam? Mata lu. Gua mau ngapel lah sama Neng Lola. Kalian ngajak dia makan di luar. Udah rindu banget gua sama dia gara-gara seminggu dirawat di rumah sakit. Yailah, baru juga sembuh, udah mau keluar aja lu. Emang punya duit lu? Ya, kalau urusan cewek mah kagak mandang sehat, kagak mandang sakit. Yang penting bisa ganti oli, kawan. Wah, kakak. Buset dah, kagak mau copot itu tompel. Tapi bener juga sih, soalnya enakan itu emang sama nasi. Udah ah, gua mau main rindu-rinduan sama Neng Lola. Dadah para jomblo terkutuk. Buset, parah banget, Ing. Kita dikatain jomblo terkutuk. Gue sumpahin tompel lu meleduk pas mau nyium Neng Lola. Wer, kita ikutin kau kayak. Gue ngeri, Burhan balas dendam gara-gara adanya kita pukulin kemarin, Wer. Wah, ya Ing, udah yuk. Gue ngeri kau kena sasaran gara-gara kita, Ing. Udah ya buruan. Bang, kok sepi banget di sini ya? Serem tahu. Emang ini yang lagi gue cari. Serem apaan sih, Neng? Ini tuh romantis tahu. Iya sih, tapi kalau nanti ada hantu gimana, Bang? Ya ilah, hantu apaan sih, Neng? Tenang aja sayang, gak bakalan ada hantu yang berani ganggu. Kan abang rajanya. Wah, kakak. Ih, bisa aja Bang gombalnya. Buset, orang lagi ngelawak dikata gombal. Bang, itu Bang orangnya, Bang. Lah, kok dia masih pacaran sih? Wah, berarti tipu daya gua yang kemarin kagak berhasil dong. Percuma gua niru suaranya kau tapi sia-sia. Udah Bang, kasih paham aja, biar dia kapok. Soalnya kemarin udah kita pukulin, terus kita ancam, tapi dia masih berani nantang kita, Bang. Berarti dia nantangin lu, Bang. Oke, pokoknya kali ini dia kagak bakalan gua kasih ampun. Ayo Brian. Oh, masih berani lu deketin Lola? Apa-apaan sih Bang Burhan? Kita kan gak ada hubungan apa-apa ya. Lola udah anggap Bang Burhan udah kayak Abang Lola sendiri. Gak semudah itu, Lol. Semua karena perhatian Lol yang buat abang kayak gini. Ingat gak waktu abang main di comberan, terus Lol selalu ngomel dan ngadu ke emak abang, sampai abang digebukin sama emak abang. Terus Lol ingat gak waktu abang kegatalan kena ulet bulu sampai bentol-bentol? Cuma Lol yang perhatian sampai olesin abang minyak bekas goreng ikan. Semua itu terlalu indah, Lol. Iya, Lola tahu. Tapi kan perhatian Lola sebatas abang ade, gak lebih, Bang. Enggak, pokoknya kalau abang gak bisa milikin Neng Lola, maka orang lain pun gak akan abang biarin milikin Neng Lola. Udah ajar, Bang. Rasakan ini. Awas, Bang. Ah! Tidak. Lah, ngapa Neng Lola yang lu tusuk, Bang? Maaf. Maafin abang, Neng. Abang gak sengaja. Semua gara-gara lu. Pokoknya lu harus mati juga. Rasaan ini. Mau ngapain lo? Semua udah gue rekam ya. Jadi jangan macem-macem lo. Kabur, Bang, kabur. Neng, bertahan Neng. Iya, dialah. Ing, telepon ambulan Ing, wer. Neng, bangun Neng, bangun. Yah, kelamaan kalau nungguin ambulan sampai. Udah ya kita gotong bareng-bareng. Paling sejam nyampe. Bang, maafin Neng ya Bang. Gara-gara Neng semua jadi begini. Kagak Neng, kagak ada yang perlu disalahin. Udah Neng, bertahan ya. Abang bakalan gendong Neng sampai rumah sakit. Nggak usah Bang, semua udah takdir Bang. Maafin Neng ya Bang, belum bisa jadi wanita yang bisa bahagiin abang di dunia. Udah jangan ngomong dulu, ntar darahnya habis. Pokoknya Neng harus bertahan ya buat abang. Mencoba mengikhlaskanmu. Tenang aja Neng, selama masih ada KU, jiwa dan diri Neng akan aman kok. Ada di saat ku terluka. Sabar ya Neng, sebentar lagi kita sampai. Semoga rumah sakitnya masih buka. Neng, pokoknya harus bertahan ya. Ya Neng. Neng, Neng, jawab abang Neng. Neng, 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 Neng Lola. Dan tak ada lagi suara dan tangismu di sini. Lai, besok lu kondangan kagak sama Nemin? Lah, kagak lah. Dia aja kagak dateng di acara nikahan gua dulu. Ya ilah, iseng amat gua kondangan sendirian. Ngomong-ngomong, Milan mana ini? No, lagi nguculin rumput di kuburan. Giliran kagak ada aja lu, cari. Giliran ada dah, orang kagak ditemenin. Parah lu, Den. Lah, kayak lu kagak aja pipi melar. Mang, masih ada lahan kosong kagak Mang? Buset, buat apaan lu? Lola. Lah, bocah stres kali ya. Ditanya malah dia nangis. Lu buat apa lahan kosong? Buat nguburin siapa lu? Buat pemakaman anak saya Pak. Gimana? Ada nggak lahan kosongnya? Oh my god, it's very very beautiful everybody. Buset, panggil aja bang lain, Neng. Jangan bapak. Emang kita udah tua banget apa? Kita kan masih muda dan gagah perkasa. Iya Neng, panggil aja abang God. Ya udah, kita gali dulu ya kuburannya. Nanti kalau udah selesai kita kabarin dah, oke? Gak nyangka semua bakal kayak gini. Yang sabar ya tante. Semua udah takdir yang maha kuasa. Kita juga udah berusaha maksimal mungkin tante, tapi tetap aja nggak tertolong. Buset, senang lihat lu, Er. Gantian. Pokoknya saya bakal tuntut pelakunya sampai dapat hukuman mati. Saya nggak terima anak saya satu-satunya dibunuh seperti itu. Iya tante, yang sabar tante. Jangan emosi. Kasihan Lola di sana tante. Ikhlasin aja udah. Semua emang udah takdir yang maha kuasa tante. Lah, lu diem aja, Uk. Woi, Uk. Semua memang sudah takdir. Tapi cinta ini serasa terus berjalan di pembuluh nadi. Fisikmu memang tiada, namun cintamu abadi selamanya. Semoga kita bertemu kembali ya Neng di alam sana. Doa abang menyertaimu Neng Lola. Jangan tangkap saya. Jangan. Bukan saya yang membunuh. Bukan saya. Bukan. Jangan tangkap saya.